Nikaze n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi mubandanya kudukurikira muherereye mu bihugu vy'amakungu ya kure cane cane mwe mudukurikira muherereye ku mugabane w'abanyamerika, mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'abanyaburaya, abari hirya nino ngaha mu bihugu vy'ibibanyi cane cane abari mu buraruko mu Rwanda, abari mu gihugu ca Repubulika iharanira intwaro rusange ya Kongo, mwese mudukurikira muherereye mu buseruko bw'igihugu cacu c'Uburundi, abari ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara, amakomine, imitumba, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, fyonda sabone, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko, amakuru ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, ibintu vyayangaye, inama giturumbuka, inama gihutihuti ziriko zirakogwa n'abajenera batandukanye, abasirikare batandukanye bariko baragira inama giturumbuka, inama zitandukanye, abategetsi mu mugambwe wa CNDD FDD bariko barakorana, bakora inama zitandukanye, inama gihutihuti. Izo nama rero bikaba bivugwa ko atabakindi bariko baraganiraho cane atari ukuraba ukungene indyane ziri mu mugambwe wa CNDD FDD zotoregwa umuti. Benshi baravuga ko ntawahisha umwotsi canke ngo anyegeze umwotsi inzu iriko irasha. Ibimenyesha amakuru cane cane ivyegereye ubutegetsi vyahora bitavuga ukungene inyinyurana n'indyane ziri muri CNDD FDD ziriko ziragenda, kuri ubu ngubu zatanguye gushira amakuru ahabona, aho bamwe baje gutahurwa ko bafise amakonte ku mbuga nkoranyambaga, imbuga hwaniro, ku makonte nko ku rubuga rwa X barizwa muri CNDD FDD. Izo mbuga bariko barakoresha canke ayo makonte bariko barakoresha kuri izo mbuga, cane cane urubuga rwa X rwaheze ari Twitter, bikavugwa ko hariho ukwihenda ugukoresha izo mbuga, kuko ngo hari amakuru yaciye aja hanze, ariko ngo abahora bakoresha izo mbuga ari bamwe mu bategetsi batari baramenyekanishije ko izo konte ari izabo, ngo bazikoreshaga mu kinyegero, none baje gutahurwa. Ivyo navyo biri mu vyavuzwe mu manama ariko aragenda akogwa agirwa ngaha mu gihugu c'Uburundi. Benshi bakaba bariko barasaba umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye ko ivyo arimo aragira babona ko bihushanye n'ivyatumye bagwana bakinjira mu kibira, bakinjira mw'ishamba. Abajenero batandukanye rero barashavuye cane ngaha mu gihugu c'Uburundi bivanye biriko biragenda bifatirwa abasirikari. Abasirikare batandukanye ngaha mu gihugu c'Uburundi bariko bahura n'ingorane zikomeye cane, aho bariko bararungikwa kugwana ingwano zidasiguritse ngaho mu gihugu ca Repubulika iharanira intwaro rusange ya Kongo. Bamwe bakaba bariko baravuga ko ibiriko birakorerwa abasoda b'u Burundi ari akamaramaza, kuba bariko bararungikwa mu gihugu ca Repubulika iharanira intwaro rusange ya Kongo kuja kugwana n'umuhari M23 abarundi bita ko ari abanyarwanda. Abo basirikari bakaba babona ko kurungikwa ngaho mu gihugu ca Repubulika iharanira intwaro rusange ya Kongo ari ukubajana mu muriro, ari ukuja kubicisha, kandi atanyungu zirimwo bo baharanira canke babona ko bagwanira igihugu, barabona ko ari ukuja kubicisha vy'akamama, atakindi bariko barabajanirayo.
bakaba basaba rero umukuru w'igihugu mbere n'uwutwara igisirikare c'u Burundi, uyu ni General Prime Niyongabo, guheba ingingo ikomakomeye, ingingo bariko barafata zo kurungika abasirikari ngaho mu gihugu ca Repubulika iharanira intwaro rusange ya Kongo, ngo kuko biraboneka ko ivyo bariko baraja guharanira ngaho muri ico gihugu ca Repubulika iharanira intwaro rusange ya Kongo ngo bishobora biboneka ko ata kintu kizima na kimwe bizovamwo usivye gutakaza abasirikari. Imbonerakure z'u Burundi nizo zahora zija mu b'imbere mu barungikwa ngaho mu gihugu ca Kongo, zikagenda zishimye ziyumvamwo ko zigiye kugwanira igihugu. Kuri ubu ngubu nazo zatanguye kwanka kurungikwa ngaho mu gihugu ca Kongo, kuko babona ko abariko barajayo hafi ya bose bariko barabapfirayo. Abasoda bo mu kampi zitandukanye bariko baregeranywa, ngo bamwe bamwe batanguye kugira ubwoba. Biravugwa ko kandi hariko hararungikwayo abasirikari bageze mu za bukuru, mbere kandi ngo n'abaciye baraswa amasase bakaba bafise inkovu mbere n'ubumuga bw'ayo masase basigiwe, bakaba bariko barasaba ko batasubira kurungikwa ngaho mu gihugu ca Kongo. Igisoda c'u Burundi co ntago kiriko kiremanga ko abo basirikare bafise ubumuga canke bafise inkovu basigiwe n'amasase barashwe bari ku rugamba. Babona ko ivyo bariko barigira ari uguhenda igisirikari. Igisoda c'u Burundi cane cane muri bamwe bariko bararungikwa ngaho mu gihugu ca Kongo, bariko baravuga ko ivyo bariko bararungikwamwo bitazoshobora gukunda, kuko ngo hariko hararungikwayo abasoda bageze mu za bukuru badashoboye urugamba. Barasaba ko abo bantu bavutse muri za 70 n'indi myaka yabo igiye hejuru ko batosubira kurungikwa ngaho mu gihugu ca Kongo. Ni bamwe rero bashize amajwi hanze, bamwe babitangarije Bob Rugurika umumenyeshamakuru kuri radio RPA, yaciye ashira amakuru hanze yakuye muri bamwe mu barokotse kujanwa ngaho muri Kongo, abandi bakaba barashizwe ku mariste yo kurungikwa ngaho mu gihugu ca Repubulika iharanira intwaro rusange ya Kongo kuja kugwana n'umuhari M23, umuhari bivugwa ko ukomeye cane, umuhari wigaruriye ibice bitandukanye vyo muri Kivu y'uburaruko. Ngaho ni mu buseruko bw'igihugu ca Repubulika iharanira intwaro rusangi ya Kongo. Amakuru yo kwizigira, amakuru ava ngaho mu gisoda c'u Burundi akaba avuga ko rero basaba umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye kugarukana abasirikari barungitswe ngaho mu gihugu ca Kongo, akita ku vyo agomba gukora, agasubira kubaka igisirikari. Inama zidasanzwe ziriko ziragirwa mu gisirikari bagira ngo barabe ko igisoda c'u Burundi kitosambuka. Amakuru ava ngaho muri Etat Majoro aravuga ko bo batariko barahuriza kumwe bivanye n'akagwi karungika abasirikari muri Kongo, ariko bamwe mu basoda bakomakomeye, abasoda bakuru, bakaba babona ko ibiriko biraba ari akamaramaza. Abasoda b'u Burundi batakabaye barungikwa ngaho mu gihugu ca Kongo kandi batanavyiteguriye, atabikoresho bikomakomeye cane bahabwa. Igisoda ca FARDC bagiye gufasha muri izo ngwano kirata kikiruka kigahunga kikomoka kikava mu birindiro. Abasirikari b'u Burundi akaba aribo basigara bagwana n'izo nyeshamba. Ibikoresho canke ibigwanisho bikomakomeye cane igisoda ca Kongo FARDC kiba gifise cabitaye, hama izo nyeshamba za M23 zigaca zivyikorera zikabijana, akaba arizo vyo zirashisha abasirikari b'u Burundi.
bakaba basaba ko rero izo ngwano bakabaye bazivanwamo kuko ngo n'igisirikari ca Kongo naco kitayishoboye kugwana izo ngwano kandi ko kidafise umwete n'umurava wo kugwanya abo bagwanyi ba M23. Kugira ngo amakuru mwene nk'aya aza gushikira fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonda sabone, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze k'agakengeri, amakuru ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizaja bigushikira aho uzoba uherereye hose.